O niguo kuhana mishimu itura ria City Chicken Kasarani kurera kwa mai maria aikari marauga maumite kiganda kimwe mwena ucio na ni ugwatiamu matiramenya mena giko kihana atia kana kemiko iria itukanite tondu tutire no ndungi tutire mundu turakairaga tuteithia umuthi uyu nema moima moke matinoka uria ungi tungikaira no ni inyue uhoro uyu uhairaitwo nigetha andu othe mamenye ona acio mamenye ati turi na thina na nima turi na thina tarigu muthenya ri ndungiona kwina mai tondu ni mahingite hare in the morning turero ni mekurehete exhauster niguo mageri gwikate kugucia mai macio manyihanyihe ndikiro na rigutire na mai maingi uguo no gioka hwaini guku rokora kuyita mai maugite kiria kiramamakia ni maya gutukana na mai maria manyuagwo miene imwe Kasarani amu kwina mifaifu irikitie guthikwo nimo maji imeenda ateka mix with the clean pipe water. Sasa tuko na watoto huku na hata sisi tunaishi hapa, hii ndio maji tunatumia tunakunywa. Tunahofia sana kwamba hii maji italeta madhara kubwa sana. Aria mena migunda ya kulima matariirie ati ino ni hathara imangitheire amu mari na guoya wa kugetha irio iria cie migunda iria mai maya magereire ona kana kuhanda migunda-ini yo na ni undu wa thina uyu twina guo riu ni kuonania tutingihota gwika uguo tondu mai maya tutiwe ni mahuana atia andu aigo maumite factory-ini riu no ngikuria irio ciaku guku ri ona nyanya ni tukoragio nacio riu ndungihota gukorwo wi sure ati irio icio ihuana atia. There will be nothing left. The land will be ruined. There will be no crops that will be able to grow from these soils because already the soils will be contaminated, the food is contaminated. Children who are growing up may grow up with disabilities because of what they've been exposed to. Marenda thirikari ya kaunti ya Nairobi hamwe na ruhonge rwa maria maturigiceirie eigiririo horo uyu mituki hathara makiria itanoneka na turaria na munene umwe wao ri we ni araregire mai maya ti mao turamwira reke tuthie turore tuthie na raini ino yothe ya drain ya kituone haria mai maroimira ni araregire. Ngirifotere Inooro TV jitagwo Jenga Wabui.